Naam, aji enkarna nanu Mwalelo le Solomon, naboitare olashe lai ndugu le Manyindo. Kitii enewueji kipuo aimaki imbaa e mila. Alo naa aikaribisha ndugu le Manyindo peyie elotu aliki iyiok imbaa kumok naata tiatua ena olong ena teipa. Karibu ndugu le Manyindo. Ashe le wale, ashe le Solomon. Nanu taa eji ole Manyindo, Yohana Manyindo te Kiteto te Tanzania. Nado ashe tukul ele kijanai le Solomon laikaribisha oisoma tenakop tenchuo najo ene UNISA tenakop. Naasisho sinanu. Ore naake peening olainining'oni lai ele kijanai ajo aewuo naa ayiolo, naipot alotu aitamaa aikilikuanishore imbaa e mila. Amu iltung'anak kunyinyik aisumate netaa mekure eyiolo mila nenyor sii peeyiolou. Metaa ninye laipoto. Najoki ashe tukul. Amu ore mila naa entoki sidai naata tipat. Amu ore irmaasai etii ilaranyak, netii iltung'anak ooyiolo enoshi toki naji ewoko tenining'ito kake meeta enetumieki amu mikiata irmaasai le Tanzania erendio, nimikiata kumbukumbu, nimikiata imuvii. Metaa ajoki ashe kimpoto tenakop e South Africa peyie ore olainining'oni oinining iyiok lenkop lenkutuk ang' e maa nelo siinye aisupport iyiok tewueji nisupport iyie amu aitawuo ake nanu oldarasa le pesho. Naa samahani, ayieu ake naigil aeleweshaki naa lainining'ok kwamba ore maana ena toki natejoki nkumbukumbuni kinoto oshi entoki najo tanakata iwuejitin netumieki isinkolioitin anaa isinkolioitin ashu movie ashu documentarini ne mikiata oshi iyiok irmaasai nene wuejitin nikitumie inkasin ang. Naiamua naa aipot olashe lai taata peyie elotu aliki iyiok inkumok kuhusiana o nena baa peyie king'uraa tenaa ekitum siyiok irmaasai ewueji nebo nikinining'ie inkasin ang nikitum nkumbukumbuni amu kumok imbaa natulusoitie kumok nemekure taata kiata tanakata nikiyieu naaji naa kingil ayiolou kake mekure etii ena tenkaraki amu kiminie iltung'anak le muhimu nemekiata iwuejitin nikingil atumie nena videoni. Ashe tukul. Ore taatoi kumbukumbu tenkutuk ang' ormaasai tukul naa ntokitin naashomo. Amu ore ilajijik oima ore ntokitin pii nataasa nemikidaata. Yiolo ninche iloibor piitautuo empicha ore ntokitin osero ning'orita toontiifini loitikoshipisho ina toki eji kumbukumbu. Ore nanu ara botor adamu orkishomo ermurran naa ore apa imbaa naasita orkishomo mpaka nkiguenat enye nemiteng'enita ninche iyiok taa nche amu eitu eomi meeta apa entoki nikihumi. Metaa ajo ashe kake ntoo naa maiteru aiteru entoki naji enkipaata. Olainining'oni lai ayieu naiterunye ele rorei lele kijanai laipoto enkipaata pee kipuo anaa nkolong'i. Metaa ore oshi enkipaata naa entoki tukul naata tipat. Naa kitaduata irmurran osujita iyiok Lornyangulo irkumok leitu epuo enkipaata toonkulie lubot enkop. Naa enkishaa ake amu ebaiki nemeyiolo. Eitu kidol enkipaata ajo eng'oki. Kijo tenkipimo ang' aa irmaasai lang'. Ore iyie ndugu ele Solomon ore enkipaata amu iyie duo likimpoto aaliki ore ninye olainining'oni ninining. Ore lemeyiolo neyiolou. Ore oloyiolo naisupport najoki ashe tenaitoki aitagol tukul. Ore oshi enkipaata ina olong' eishori olaji enkarna. Meetae olaji enkarna. Enegili orpiron naa kiboki olaji emurata ajoki ene siinye musho emurata inyi. Migili. Mekure igili aamurat intae. Negili ake orpiron nemeji etaa taa olaji ojo emuratuni. Enkipaata epuo ilayiok. Etoni ilayiok nepuo aajoki intoiwuo enye kitayiolo nemurati iyiok. Nejokini pookin pee kiyiolou ajo itaa lewa tenikincho intae enkipimo. Nejo entoo iyiok emtihani. Entoo iyiok. Niturrurie enkiguana neng'asi aitaki menye lenye. Orkarsis obo oji menye layiok lenye menye. Ore piidipi ainoto ilo nitakini ilaiguanak. Ore piidipi aitaki ilaiguanak etii napa sinche orkutokoki iyiok aita irmwenyekitini lolaji nepuo ilayiok olturoto. Tenining akeyie ejo enkipaata nemeng'oki ata enaduo oitoi epuoitoi aar enkipimo. Metii entoki nemeeta enkipimo amu ejo Kiswahili dalili ya mvua ni mawingu. Tenelio inkatambo nejo iltung'anak etaa. Ore naa sinye ina olong piipaka olaji nishori enkarna aajo Ornyangulo ashu eji Orkorianga idipa atadalu atejo etaa tepukuta likae aji tesipa. Kake ore oshi meeta enkarna epuoi aitayu duo ilayiok niteru ina olong aisho enkarna. Nepuoi olturoto. Nepuoi aarip ina are omekenyu. Meeta sii ena are eng'oki nemeeta emasho. Meeta tukul. Epuoi ake nerripi enkare kake meoko nyoo omekenyu. Netoni intoiwuo neji itubulutua taa nkera ang'. Ina olong oshi ina napuoi enkipaata nepuoi aasir inkayiok kunyinyik peegira aiguran taata duo ashipa amu emasho toi sukukuu negira iltung'anak aashipa nitibiri ina olong aapik imasaa naai anaa iltung'anak amu mikento oshi ilayiok. Metaa atadua nanu lubot itu apuo olturoto kake mee eng'oki. Ore taa nanu olainining'oni lai ara ormwenyekiti lormurran te Kiteto lolaji Lorkorianga lormirishi mee eng'oki. Nenare tenemekipal amu ina toki apa eji orkuak lang' lormaasai. Mitumoki ake duo atejo kitumurataki nitu enyae intomon nijo ake duo eitu kimpaka kake kimpaashii ore ina naa enkalano. Metaa ang'as aiteng'en inewueji enkipaata peyie aning siyie nikintoki ajoki. Ajo naa tukul ashe naa kishomoita naa ayiolou taata maana enkipaata tena olong kake kiata eeta ole Manyindo imbaa kumok naalo aiteng'en iyiook kuhusiana ombaa e mila. Miyiolo taata iyie tanakata iltung'anak entoki najoitoi orpul, miyiololo entoki najoitoi toliki duo oshi iltung'anak indorropu toondorropu intokitin niata naa. Ee pae ore enkipaata kiimakitia. Ore peepuku inkera ilayiok tenkipaata neeku sipolio. Ore sinche lelo sipolio neeta sinche enikunakini mpaka ometabarna. Eeta sinche Metaa ore entoki naitoki alotu aiteng'enaki iltung'anak olainining'oni lai sipolio. Ore paalotu tinewueji naitoki enkisulata oonkishu. Ore ina olong isulita laji inkishu neeta siri sapuk nanare tenimikinturraa aikata. Metaa ore enkerai naisomo enkerai naini peelo aisomo neyieu neyiolou ajo ore isulita ilo aji otii sinye inkishu neeta entoki narripito siri oljeshi. Ore piikintoki aaku tenkisulata oonkishu netii eunoto. Ore eunoto naa entoki naata tipat sapuk naiteng'enaki intae. Ore piindipi eunoto neetu taa taata olaji airrag kake eponu olaji aisho ntokitin nijo kule nepuo aun irkidong'i nenya nkiri. Metaa ajo ashe matang'asa aiteru taa enenkipaata ore olainining'oni lai otoning'o najoki ashe naitoki aretoki olikae ewueji natudung'oyie nayiolo ore lemeyiolo eneeta ewueji ninkilikuanu intae aing'oru nambai ainei enakop e South Africa te WhatsApp niking'amaro. Kijo naa ashe tukul naa kiomonu like ena video ang peyie itumoki atayiolo imbaa kumok naihusu imbaa e mila amu kumok imbaa nemekure kiyiolo tanakata iyiook amu etaa elo oltung'ani shule ore peyie eyiolou peetum elimu nedol ajo ore mila naa entoki emadai mee nejia etiu. Kiyieu nikiyiolou pookin imbaa e mila amu ore ninye taata ebaiki ore ilarin tikitam ashu ilarin osom ooponu ebaiki nemekure eponu inkera ang ayiolou kuna tokitin tanakata taata kuna nikiasita. Naa kiomonu naa peyie like ni share peyie kitumoki aifundishana imbaa kumok naihusu mila. Kijo naa ashe. Ashe.